Betemu baru kitai ba video ke sekali tu. Selamat datai ngagai channel YouTube Panggau Libau. Sebedau kitai neruska video ke sekali tu, aku enggau senang ati minta ngagai kita semua tulung aku nekan like, subscribe enggau lucing mit ba baruh dia. Awakka kita enda tinggal info terbaru ari channel Panggau Libau. Ari subscribe kita nya nanda ke sukung kita ngagai channel tu. Terima kasih semua. Enjoy this video. Penti pemali maya indu ngandung. Maya bini ngandung sida ke laki mesti bepenti. Semua tu kitai sama nemu, endang ari dulu kelia enti bini ngandung, laki mesti bepenti. Lalu bini enggau laki mega mayuh amai utai dipenti sereta enda tau dikereja. Laban nama kebuah enda tau, nangika anak iya ila ada nyau pulai ke menawa tauka chachat. Tauka buta tauka isu enda ulih bejaku. Nyadi pengawa ke endang amai-amai enda tau dikereja sida ke laki iya nya munuh jelu maya Bini sida iya benung ngandung tauka ribat. Tang meh enti ba dunya kelia, maya menua agi benung nya siga sigi pengawa lelaki ke ngiga munsuh lalu munuh orang tauka munuh munsuh. Nama kebuah sigi diasuh munuh orang tauka munuh munsuh laban ngulihka anak iya ila udah ada ke dunya lalu udah besai iya tau nyadi orang ti tau serang nyadi tuai kayau. Nya kebuah ba ensera kitai Iban sida ke benama Keling nurun ngayau lebuh maya bini iya Kumang benung ribat. Nya maya dunya agi siga suba. Tang diatu, kitai nyu nadai agi ngayau baka suba. Bela sama bepentika anak diri empu ngambika ada enggau mujur. Mechah ke telu, enda tau sekali-kali maya bini benung ribat. Laban ngaika anak kitai ila nyu ada ke dunya nyadi buta. Lalu megai utai timbang mega ngayuka anak nuan deka tachat. Penti ke bukai enda tau maluk pala, enda tau netak dilah jelu. Laban mali ke anak isu enda tau ulih pejaku. Enti nyema bangat enda ulih dikelaungka ngereja pengawa nya, bisi siti chara kena nuan ngelaungka iya. Orang bukai asuh nuan dulu, udah nya tadi baru tau ditangkanka orang ke ngibun penti bini benung ribat. Nyadi dunya kemaya hari diatu mayuh lelaki enggai bepenti laban kelalu mayuh pengawa ti dikereja dalam sehari. Kadang-kadang nya enda ingat kediri empu bepenti. Kitai tau ngena chara siti tu enti kita ke lelaki enggai bepenti. Pantangka paku lawang ba pintu ambika anak enda mati lulus. Sambil nuan ke mantang paku nya tadi, sambil nya nuan besampi. Tang, maya bini nuan udah semak ka beranak nuan mesti ingat, paku ke dilantak nuan nya tadi mesti dibuka nuan baru. Laban enggai ke bini nuan ila pedis ka ngada ka anak seduai, takut ka anak lekat enggai pansut. Nyau ngenusah ke bini ti ka beranak. Enti iya lekat ka penda beputung meh nya pengujung iya. Ni enda kasih meda bini nuan ngetan ke pemedis ketegal paku lawang ke dilantak nuan nya tadi enda ingat dichabut. Nyadi maya bini benung ribat, Sida ke lelaki selalu nunda pengawa keling. Sida ngiga utai ti tenguk ke bini laban ti maya bini benung ribat sigi selalu nyera ke macham utai ke ka diempa. Macham utai ti tenguk ke deka dipakai. Bisi nya sekeda deka makai jelu jangkat, bisi mega sekeda nya deka makai buah masam, bisi sekeda deka makai batu lemak. Enti bini nuan tetenguk ke jelu jangkit, nya ngayu ke anak nuan nya ila lelaki. Tang enti bini nuan nya nyera ke tetenguk ke buah masam, nya ngayu ke anak nuan deka ada nyila iya nya indu. Tang enti bini nuan benung ribat tetenguk ke utai ti nyelai ari orang bukai baka nyera ke batu lemak, nya ngayu ke anak nuan nya ila deka idup nyelai agi ari orang bukai ba pengidup iya ila. Reti iya, Ngayu ke anak nuan nya ila deka pintar ngidup kediri. Indu ribat selalu betanggas. Nyentuk ke sida udah letuk tubuh ambis pantang udah beranak. Sida milih daun mambung tauka daun tepus enggau daun lia. Sida bunsut enggau daun lia ambi ke tubuh sida angat. Munyi ku sida jaku ke tuai ambi darah enda meku. Sida ke laki mega sedia ngaga pedilang ba bilik endur bini bekindu. Unggun api ditugung ke mayuh dulu sebedau bini beranak ambi ke bisi dikena bekindu. Bisi sekeda malu tekalung dulu nyadi ke bedung indu ke baru udah beranak. Sida ke tuai dulu kelia selalu amai nundi lelaki tauka nyindir lelaki kena nemu nyediaka semua pengawa. Bini beranak baru malu bedung. Sepama ku jaku kemaya hari diatu, pegila ke kawin, pegila ke betutus tauka besunat, nya reti iya tadi. Lebuh indu beranak, sida nuntung ke tawak. Reti iya ngasuh bala bidan sida serumah datai nekan ke orang ke beranak nya tadi lalu bepadah ngagai sida ke benung dalam babas tauka benung ba umai. Nya dikumbai betekan. Tawak deka lalu dituntungka baru ngayuka anak nya tadi udah ada lalu ngangauka Petara. Anak lelaki selalu iya disambut enggau piring tujuh. Sida ke laki enda tau dasuh meda orang betekan. Semadi iya nyadi manang tauka beliau, muchau ngasuh orang ke beranak nya muntang agi ngadaka anak sereta enda pedis. Lalu mega meri ubat benta awakka indu beranak nya enda chukat. Nyadi ba rumah panjai dulu kelia, kayu idup dipelintang ke ba jalai pendai enggau ba kaki tangga. Reti iya, madah ke rumah nya agi bepenti ke orang baru udah beranak. Berau tau ditiki temuai. Nyema bisi temuai ari rumah bukai enda sengaja niki rumah nya tadi, iya deka ditunggu enggau niki rumah maya agi bepenti ke indu udah beranak. Tunggu tu reti iya ukum tauka kena adat. Nyadi ditu aku deka nerang ke tunggu tu baka tu. Nyema ba rumah panjai kita agi begunaka adat baka tu, Ami kita nemu baka ni atur adat iya. Tang meh tunggu tu nitihka rumah siti-siti. Layan rumah, layan ga tunggu iya. Manuk siku, papung besi, pinggai kacha sesingkap, enggau beras pasah mesti bisi. Nya dikena bebiau dikena mudas menua ngampun ngagai antu. Pulai baru kitai ngagai indu ke baru udah beranak tadi. Nyadi bedung dibelitka ba punggung orang ke baru udah beranak awak ke enda labuh sarang anak. Iya mega diasuh ngirup ai lia awak ke tubuh iya angat. Enda benta. Nyadi lawa orang ke baru udah beranak deka dipilih laban sida enda tau makai jukut tauka kasam enggau utai pansuh sereta utai ti tajam baka buah masam tauka buah terung enggau mayuh agi utai bukai ke enda tau. Aku nyebut mimit aja kelebih nya kita empu nemu. Nya meh alai sebedau bini beranak sida ke lelaki udah dulu begiga ke lauk, nyalai ikan, nyalai babi, nyalai jelu babas sereta nupi manuk. Sida mega deka ngaga glukos. Enti ba rumah panjai suba, semua orang bela betulung nyurungka utai ti diguna maya indu udah beranak. Baka nya mega, ngagai orang bukai enti bini sida deka beranak pekila lusa endang sigi udah adat kitai Iban betulung ke pangan diri. Kira bisi seminggu udah nya, tampuk pusat pan udah mega gerai. Anak ke ada nya tadi pan baru udah enchelak. Orang kelia lalu ngaga keduran ngayuka anak nya tadi. Udah tau nengkila tauka udah meda ngelala dunya. Nyadi tempuh pusat enggau temuni orang ke beranak nya tadi dianjung ke babas lalu ditumbak enggau manah enggai ke dikachau utai. Enti rumah ke tau ditiki nya tadi pan udah tau dibuai. Maya tu mega sida ngaga ke nembiak nya nama. Sida ngiga manang berua nentu ke nama anak mit nya tadi. Nyadi dulu kelia enti ngaga nama anak sigi dipilih ari purih pantih aki ini sida iya empu. Maya berua nya, manang magi manuk nya beras lalu beras nya diasuh pantuk manuk ti udah dipelian ke manang nya tadi. Enti manuk nya deka mantuk beras nya tadi, bereti nama nya tau dikena. Tang enti manuk nya enggai mantuk beras nya tadi ke udah dipelian, nya reti iya nama nya enda tau dikena anak mit nya. Laban antu manang nya tadi enda ngasuh ngena nama nya, lalu tukar ngagai nama bukai. Sida lalu ngiga nama baru lalu dipelian ke baru sampai manuk nya tadi ka mantuk beras ke udah dipelian ke manang nya tadi. Kekadang enti anak mit nya selalu nadai bepengerai, sida deka ngiga manang baru tauka beliau nukar nama anak mit nya tadi ke selalu enda bepengerai. Tubuh tasal enggai mansang alah ayu kenu ko sida ke tuai. Reti iya, semengat anak mit nya bisi utai ngachau. Beberapa bulan udah nya, pengudah indu ke beranak nya tadi pan udah gerai lalu anak mit nya tadi pan udah tau ngerayap. Apai enggau indai anak mit nya tadi pan lalu berunding deka meri anak seduai mandi. Barang sapa kita bedau nemu reti lalu deka nemu penerang ke silik ba senentang pengawa meri anak mandi, kita tau meda ba video ke udah dulu post aku empai lama ba channel tu. Dia aku bisi nerang ke enggau silik reti pengawa meri anak mandi. Kena ke neka tu dulu kenang kitai baka ke sekali tu ba kenang ke senentang penti indu ngandung. Terang asai ke aku utai dipadah ke aku tu tadi bepun ari indu ngandung nyentuk ke beranak nyentuk ke pengawa meri anak mandi. Ti agi bisi utai ke tinggal bedau dipadah ke aku ba video ke sekali tu, kita tau nampung ba komen ba baruh dia. Betemu baru kitai ba video ke bukai. Terima kasih semua.